Alwad arall ffwrdd â Sam yn ei injan goch fel fflam. Gyrru achub pawb drwy'r fro, mas o'r tŷ neu lawr o'r to. Edrychwch co fe'n dod, Sam, Sam, Tan, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam, Tan, does neb tebyg i ti, ar o'r ein pentre bach ni. Does dim ots ble fyddwch chi, mewn pwll du neu fyn fri. Fe ddaw Sam a'i griw ar ras, ma' nhw'n siŵr o'ch cael chi mas. Edrychwch o fe'n dod, Sam, Sam, Tan, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam, Tan, does neb tebyg i ti, arwr ein pentre bach ni. Nawr, fel ych chi'n gwybod, ni wedi cael haf hir a phoeth. Fel canlyniad, ni'n wynebu problem ddifrifol. Yndan, mae siop Dilys di rhedeg allan o hufen iâ, ia. Cridlington, nid dyna o'n i'n feddwl. Mae'r borfa o amgylch Pontypandy mor sych a chorcyn, ac mae pethau sych yn fwy tebygol o fynd ar dân. Rhaid ni fod yn barod ar funud o rybudd, de. Na, Sam, mae'n fwy difrifol na hynny. Dwi'n sôn am eiliad o rybudd. Wel, wel, be chi'n feddwl di hwn, de? Brigyn yw e! Ie, ti'n iawn, ond pa fath o frigyn yw e? Wy'n gwybod, Tom, sycamorwydden! Wel, o bosib. Ond brigyn di dorri dio, sy'n golygu bod rhywun di cerdded ffordd. Pwy? Yn y marn i, bachgen bach a gwallt coch a'i fam yn cadw siop losin. Co. Oh, Shwt oedd e'n gwybod na? Sai bo? Pan golles i Wally'n hoff wallaby, ddilynis i o am 3 diwrnod ar hyd y gwyllt. Ond i chi ddilyn yr olion, llwch chi ffeindio unrhyw un. Waw! Ydw i erioed wedi gwaetho chi am y tro ges i'n llusgaw mas o ngwely da dingaw peryglus? Na. Wel, roedd hi'n ddiwrnod chwilboeth, tebyg i heddi. Kiwi crasboeth. Mae rhywun ffordd un heb ddysgu rheolau cefn gwlad. Mae poteli sy'n cael eu gadael yn yr haul yn gallu dechrau tân. Ella allen ni fod yn dracwyr fel Tom. Falle, allwn ni fod yn well na Tom. Does dim dwywaith amdani. Mi fyddwn ni. Oce, gad i ni draco'r ôm bach sy ar goll. Ond Trevor, sma ti byth yn teimlo'n unig? Wi'n meddwl ad o ddwrnod bant, di. O, weithiau. A mae diwrnod bant y ti heddi, ond oes e? Oes, ti'n iawn fel mae'n digwydd. Wel, te? O, wel, mi fyddai'n mynd allan nes mlaen. Hoffet ti ddod efo fi? O, wel, mae beth yw surprise. O, sy'n ni'n dwlu, Trevor. Byddai'n barod mewn hanner awr. Grêt. Falle ewn i'r lle bita newydd na agorodd wythnos diwetha. Sdim amser i siarad rhaid fi benderfynu beth i wisgo. Ah? Oh. Grêt! Mae hyn fel bod yn beilot hofrennydd go iawn. Odi, mae'n wirioneddol cool. Na ddigon o ddŵr. Nawr am y lliw coch. Lliw coch? Yep. Pan chi'n gollwng dŵr dros dan llwyn, mae'r lliw coch yn eich helpu i weld os chi'n anelu'n gywir. O'n i'm yn gwybod hynny. Ydyn ni'n cael tanau llwyn ym Mhontypandy? Wel, Dilys, ti'n bictiwr o brydferthwch, wyt wir? O, diolch, Trevor. Wy'n neud yng ngorau. Wel, ond oedd dim rhaid chdi fynd i'r fath draffadd, siŵr, i fynd i wylio adar. Gwylio adar? Pam ni di aros? Mae dingo peryglus draw fyna ger y Billabong. Un cam gwag a neith e yfed y cwbl mas o'n billicans ni. Nid dingo di hwnna, Carlo di o! A be di Billabong? Lle mae anifeiliaid yn mynd i yfed. Dere ymlaen, gad ni ffindo'r ôm bach. Smo fe'n bell. Syniad da, mate. Oh, babal bach! Wy ti blino lan ar ôl cerdded lan y rhiw na. O, dwi'n credu bydd i werth yr ymdrech, Dilys. O, dydy hi'n hyfryd fyny fama. A chred neu beidio, dwi wedi gweld 25 o adar gwahanol leni'n barod. Na gyd sydd wedi wneud ma, te? Sa ti'n gallu gweld mwy, sa ti'n idrach lawr yr ochr arall, dwi'n credu, Dilys. O! Mae na bar o betrus draw yn cwar y chwith a ffesant dan y llwyn ar y dde. A, O! a be ti'n feddwl di hwnna? Na i roi cliw i ti. Deryn prin iawn yn y rhan yma'r byd. Budgie? Na, na, sgrech y pibydd goes goch di hwnna. Pen coch da hwnna, dim coesau coch. Beth wyt ti'n neud nawr, Norman Price? Da chi'n codi ofn ar yr adar bach. Sori, Trevor. Sori, Mam. Dere mlaen i wylo am yr ôn bach. Sdim sôn amdano fo. Welon ni ôl i drad, e? Do, canodd ohonyn nhw i gyd yn arwain i fanna gwahanol. Mae fe ma rwle. Aha. Wel, eich fe wynto Jamie Dodger o rwle. Hei, Norman, be di'r ogla na? Mae rhywbeth ei llosgi. Ha! O! O, na! Mae dy fam a Trevor mewn fanna! O! Comwg! Mae'n wir bod tanau llwyn yn digwydd yng Nghymru, te? Tom! Tan llwyn. Reit, Tom, ni ar yn ffordd. Tyna mawr tanllyd! Penny, Elvis, newidwch chi'r olwyn, na i alw Tom. Sbia dy fam! Dawch, Dilys! Gna be allu di o'r awyr, Tom. Byddwn ni na cyn gynted â phosib. Roger Wilcow, Sam. Dere mlaen, Penny, does dim eiliad i'w cholli. Dere di mlaen, Sam. Ti'n newydd weud nag oes dim eiliad i'w cholli. O! O! Tom! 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 O! Norman bach hwnna, ddim yn ei wneud! Tom! Fan hyn, Tom! Draw fan hyn! Lawr â hi, un bom ddŵr enfawr. O! O! Ah, be chi'n neud, Tom? Sa'n credu fydde ni'n mynd i wylio adar am sbel, Trevor. A diolch am hynny. Wedi cael mwy o sbort yn gwerthu dwsin o wyau. A na pam ddylech chi ddim gadael boteli pop ar hyd y lle. Maen nhw'n gallu dechrau tân. Sori. Ond diolch byth, ni gyd yn saff. Be ddigwyddodd i ti, Norman? Gofynnwch i Tom. O llyngodd e o'r ofrennydd. Do! A dyna'r tro cyntaf i weld unrhyw un yn diffodd tân efo cawl tomato. Edrychwch o fe'n dod, Sam, Sam, Tan, achos helpu pawb yw nod. Sam, Sam, Tan, does neb tebyg i ti. Arwr ein pentre bach ni.